Suvi on olnud ilus, mis siin salata. Ilmselt on ka paljud noored tehnikaspordi huvilised piisavalt saanud kaasa elada raja ääres ja ise rajal mõõtu võttes. Terminal Noored Roolis sari liiklus kolmandaks etapiks Lääne-Virumaale Kehalasse, kus siis selle raja asfaldi osal oli maha märgitud huvitav ja ainulaadne trass. Sarja mõte ongi kuni 15-aastastele poistele ja tüdrukutele anda võimalus tutvust teha auto vigursõiduga kogenud juhendajate käe all. Selleks kasutatakse Renault Vingosid. Võisteltakse kahes vanusrühmas ja eraldi arvestus on nii poistele kui tüdrukutele. Eriti just noorem vanusrühm on see, kus osalejaid rohkem, seega ka konkurents tihedam. Läbitakse kolm sõiduvooru ja paremus pannakse paika ükskõik millises voorus saavutatud parima tulemuse põhjal. Noorte juhendajatena lõid sellel korral kaasa rallikrossi radadelt tuttavad Sten Karuks ja Mart Tikerberg, väga erinevates tehnikaspordi distsipliinides kaasa tegev Marko Mätik, driftikunn Karel Piiroja ja üks vähestest naistest karmis tehnikaspordis Maria Roop. Aga nüüd rajal aset leidnud sündmuste juurde. Tüdrukutest said kolmandal etapil tulemuse kirja 4 osalejat. Vanus siis peab jääma 8 ja 12 aasta vahele. Sellel korral puudus sarja liider kahe etapi kokkuvõttes Meril Peldes. Esimene voor nagu ikka selline otsib ja luurav, kuid kohe annab endast märku Kretemia koha, kes ka sama vanuserühma poissa arvestades sõidab välja absoluutarvestuses vooru 11. Tulemuse. Aeg oli tal siis 58,418. Seda kokku 30 osaleja hulgas. Korralikud arengud kiiruslikus mõttes on teinud Elisabeth Tamm, kes hakkas jahtima maagilise 1 minuti piiri ületamist. Teises ja kolmandas voorus tüdrukute kiirused järjest tõusevad. Lõpuks saab 4. Koha Maria Mäeots. Tema parim tulemus sünnib teises sõiduvoorus. Kolmandaks etapil võitleb ennast Elisabeth Adele Peek. Ka tema parim ringi läbimise aeg saab kirja teiselt ürituselt. Siin tuleb mainida, et erinevad rajapiirete puutud annavad karistussekundeid. Teise koha hõvenud Elisabeth Tamm küll 1 minuti piiri ei alista, sellest jääb õige vähe puudu. Parimaks jääb tal teise vooru tulemus 1.04.716. Ülivõimas võitja on sellel korral Kretemia koha, teises voorus näitab ta sellist aega nagu 52.095. Oi-oi, kui paljud poisid jäid tema selja taha. No võta täna enda võistluspäev kokku, sa tegelikult ju alustasid päeva kohe väga bravuurikalt, et oli see kuidagi sul rada tuttav või kuidas sa selline julgus kohe hakata nagu väga kõrged ja jäid aegu sõita? Rada tuttav ei olnud, lihtsalt kuidagi läks hästi. Ja noh, jah, tore oli. Kuidas sa ise nagu enda sõidu paika paned, kas see esimene sõit on ka sinu jooks selline nagu noh, nii-öelda otsiv ja vaatab veel, et tutud vajaga ja siis teistes voorudes juba hakkad noh, nii-öelda kaasi rohkem vajutama? Varasemad etappidel kindlasti, aga praegust on juba paremaks läinud niimoodi, et enam ei ole sellist vaatamist. Et juba oled ikka noh, ütleme, päris tõsiselt seda võistumist võttus? Jah. Yeah. Kas sa teed treeni ka kuidagi või kuidas see nagu vahepealne aeg sinu jaoks on? Ainult selle ajaga tegeled või on midagi veel selliseid, millega noh, tahaksid sõita ja käid sõitnud? Kes teab, võib-olla varsti kardis. See oleks nagu eesmärk. Kes teab? No see oleks kindlasti tore, sellised kiired tüdrukud on sinu vaja. Jaa. Tüdrukute nooremas vanusrühmas näeb paremus peale kolmandat etappi välja selline. Liider peale sõidetud 3 etappi on Kretemia koha, tal on punkte 52, siis Elisabeth Tamm 44, Meril Peldes 40, Elisabeth Adele Peek 4. 39 ning 5. Maria Mäeots 35 punktiga. Noorte vanusrühma poiste puhul tuleb kiita nende kiirust, kuid siin hakkavad juba noored uljaspead liialt teatud hetkedel riski võtma ja see võib kurjalt kätte maksta. Kohal olid praktiliselt kõik need poisid, kes kahe etappi peale kõige paremat minekut näidanud. Ajad annavad kohe mõista, et sellises konkurentsis võitjaks tulla peab läbima 700 meetrise raja alla 50 sekundi. Näiteks ei olnud kõige parem päev kahe etappi arvestuses teist kohta hoidnud Marten Meindorfil, kes parima läbimisega kolmandas voorus saab lõpuks kirja 8. Koha ajaga 48,003. 5. Koha võitleb lõpuks välja Robin Roose. Parimaks jääb talle teise vooru aeg 46,992. Seekord 4. Poiss etapil sarja liider olnud peale kahte toimunud võistlust Kaspar Kaasik. Kiirem läbimine kolmandas voorus tema poolt 45,684. Pedestaalile võitlesid ennast ka juba teatud tuntud poisid selles sarjas. Kolmas koht etapilt tuleb Jandro Kuusele. See on vaid õhuvahega parem 4. Ja numbriliselt 45,598. Väga esitus päeva teises voorus annab teise tulemuse Karl-Mark Kamlale. Aeg jääb tema 45 sekundi peale ja koma ja koha järgselt on seal numbreid 575. Seega nii tihe oli konkurents. Kuid üks poiss suudab neid siiski tublilt edestada. Selleks on Armin Raag, kes kolmandas voorus paugutab ülimõimsa aja nagu 43,011. Selgelt tubli esitus.
korralik võistluspäev oli, aga kuidas nüüd enda sõitu ise hindad, kui sa nüüd võtad need kolm vooru aluseks, et kus läks paremini, kus läks halvemini? No esimene sõit oli kindlasti väga hea, et seal oli kohe esimene koht ja teine, noh, napikalt sain essaks ja kolmas oli ka, noh, siuke päris pingeline, et seda tuksus päris kiiresti. Mis seal autoga siis juhtus? Järsku rajal seisme, me vaatasime kõik ämmastunud, et kõik oli nagu õige ja järsku auto seisab. No ma ei tea, ise nagu ei pand tähele, et oleks ise midagi valesti teinud, aga noh, õnneks sain uue sõidu ja tuligi võit ära. Kas käid ja teed ikkagi niukest trenni ka enne neid võistlusi? Ja ikka käin, teen trenni kaks päeva järjest. Kuidas sa treenid? No, mis Rallycrossi rajal, teen golfiga trenni. Golfiga? Jah. Nii et tulevik on ikkagi tehnikaspordiga sul seotud? Jah, ikka. Nooremate poiste esivisik on peale kolmandat etappi järgmine. Esimene Kaspar Kaasik 50 punktiga, siis võrdselt 42 punkti kolmel noorel, Martin Meindorf ja Andru Kuuski Armin Raag. Viiendat kohta jagavad 39 punktiga Larsen Lubi ja Robin Roose. Tihe on. Nüüd aga sammuk edasi ja jõuame vanemate poiste tüdrukute juurde. Päeva teine pool tõi kaasa päris korralikud vihmasajud, mis siis ilmestasid kõike kolme toimunud sõiduvooru. Mis aga hakkas juhtuma oli see, et erinevaid koonuste puuteid tuli eriti just poistesõidus päris kõvasti ette. Alustame ka tüdrukute arvestusest. Kokku leidis võimaluse sõitma tulla Nelino Ortaami. Parematel päevadel on stardiriivis olnud enam, aga nagu öeldud, eks siis suur suvi teeb oma tööd. Neljanda tulemusega läks kolmandalt etapilt koju Victoria Helena Peek. Tema kõige parem läbimine saab kirja kolmandast voorust ja ajalises suurusjärgus on see vaid natukene ühe minuti, täpsemalt 1.01.616. Pedestali võimalud neiud aga võtsid raja kõige paremini üritusel kõik alla ühe minuti. Kolmandaks platseerub selles konkurentsis Annabel Taaber ajaga 59.460. Kange heitlus käib etapi võidu nimel kahe neiu vahel. Lõpuks peab Marta-Liisa Meindorf alla vanduma Katleen Kaasanile, kuigi Marta-Liisa teeb päevas stabiilsema esitluse, kus parimaks jääb teise vooru 52,450. Katleen suudab aga kahe esimese vooru kehvemad ajad keerata võiduks kolmandal läbimisel ja see on siis 50,434, nii et lõpp oli võimas. Sarja liider selles arvestuses on Marta-Liisa Meindorf, punkte 57, järgnevad Katleen Kaasan 54, siis Annabel Taaber 43, Victoria Helena Peek, punkte 40 ja viies Katleen Vaikso 25 punktiga. Vanemas vanusurühmas poiss oli kokku osalemas 17. Puudu olid vaid mõned nimed, kes kahe etapi kokku võttes esimese 10 seas. Sõita ka põnev ja ette arvamatu. Päris mitu head sõitjad poissi on esimeses voorus ädas ja saavad kirja suhteliselt kehvad ajad. Siis aga tuleb aeg vigade paranduseks. Etapil saab viienda koha Tanel Romulus, kes eelnevatel etappidel nii kõrgel kohal pole olnud. Tema päeva parimaks ajaks jääb teise vooru 48,446. Neljandalt kohalt leeb ennast Harles Simon Poljakov, kes ka kahe etapi arvestuses hoidis alles 16. Kohta, tõsi osalest ainult esimesel etapil. Tema parimaks jääb teise vooru 46,731. Võib öelda, et selles vanusurühmas tuli ette väga palju piirete puudeid ja trahvisekundeid. Pedestali kolmandal astmele tõuseb kolmandal etapil Marten Õunama, kes kaks vooru võitis just tänu puhtale sõidule. Marteni parimaks jääb teise vooru aeg 46,132. Teine on sellel etapil aga Kaur Aron Alaväli, Martenist on ta õige pisut parem ja see tulemus tuleb kolmandast voorust ja on 46,010. Seega vaid mõned tühised sajandik tuhandik sekundid, aga see on sport. Päeva parim aegaga selles vanusrühmas sõidetakse välja Rene Triitsalu poolt, kes kolmandas voorus saab kirja sellise tulemusega nagu 45,310. Samas kui meelde tuletada, jääb see alla nooremate poiste võitjale, aga see on eraldi arvestus. No võit täna tuli, palju õnne loomulikult, see on väga oluline kindlasti ka sinu jaoks, aga võta see päev läbi, et kuidas need voorud sinu vaates olid, et olid nad kõik enam-vähem ühesugused või kus see kiirus lõpuks tuli? Ei, ma ei tea isegi, et esimene kiir ei olnud nii puhas, teine oli natuke parem, aga kolmandale ma läksin lihtsalt hästi kergelt peale. Oli sul neid puuteid ka seal ikka? Minu arust oli seal eelmistes, esimestes teises oli ikka mingid puuteid ka vist? Ja esimeses sõidus oli paar puuteid, aga selle ma likvideerisin. Kas see vihm ka natukene segas või ei olnud see väga nii-öelda määrav tegur? No, ei olnud väga hull tegelikult. See ei sega nii palju. Pidemist oli piisavalt. Harjutad sa ka kuskil seda sõitu või lihtsalt vaikselt tuleb proovinud ja nii on tulnud? Ei, ma ei saa harjutada. Ma pole kodus enda autot ja tegelikult tegelen mäesuusaga.
No seda on näha ja tegelikult sellise taustaga poiss võib väga julgelt ka tehnikaspordialas kõvasti noh, esineda. Ikka. Tuled jälle? Ikka, kui võimalus siis saab. Juhtima asus peale kolmandat etappi sarja Renet Riitsalu, kelle koos 54 punkti, siis Kert Martin Jesmin 48, Kaur Aron Alaväli 45, Marta Nõunama 38 ja esivisiku lõpetab Hendri Tegova 26 punktiga. Selle sarja üks põnev lõppakord on alati olnud juhendate mõõduvõtt sellel samal rajal ja nende samade autodega. Selles karmis konkurentsis suudis päeva parim olla Sten Karuks ajaga 43,510, mis jääb samuti alla nooremate poiste sõidu võitnud Armin Raagi tulemusele, mis oli 43,011. Vot selline sõit siis. Juhendate sõidu teine ja kolmas olid trahvid juurde saanud Mart Tikerberg ja Karel Piiroja. Noored roolis terminal sarja neljas etapp leiab aset augustiku lõpus, täpsemalt 29. augustil Elva lähistel Kulbilohu rallikrossi kompleksis. Tulge proovima, see on tore!